Paul in Antioch khua Peter tai. Antioch khua Peter hong hawh sungin a gamtat khialhna hangin thupi mite lak mah amah ka tai hi. James in a hong sawl mi pawlkhatte tua khua a hong tun ma-in Peter in thu-um Gentile mite tawh an nekhawm napi-in Gentile mite vun at ding hi a ci mite a kihtakna hangin tua mite hong tun ciangin Gentile mite tawh an nekhawm ngam nawn loin hong kihemkhia hi. Thu-um Jew mi dangte zong hong meidawi suah a, amaute gamtatna hangin Barnabas nangawn meidawi-in amaute bangin hong gamta hi. Lungdamna thu tawh kizui-in a mantakin gamta lo uh hi, ci-in ka muh ciangin amaute khempeuh zakin Pasian kiangah, nang pen Jew mi hi napi-in Jew mi bangin gamta loin Gentile mite bangin a gamta khinsa na hi hi. Tua bangin a gamta khinsa hi napi-in bang hangin tu-in Gentile mite Jew mite bangin a gamtat nadingun na gamtatna tawh latkik na hi hiam ka ci hi. Gentile mite bangin Jew mite in upna hangin hotkhiatna ngah. A taktakin ci lehang, kote pen ka pian ka patun Jew mi ka hi uh a, mawhnei Gentile mi ka cih pawlte uh ka hi kei uh hi. Ahi zongin Jesu Khrist upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingahin thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo hi, ci-in ka thei uh hi. Kote mahmah in zong Khrih hangin Pasian tawh ka kipawl theih nadingun Jesu Khrih ka um uh a, thukham deihna ka zuihna hang uh tawh hi lo hi. Bang hang hiam cih leh thukham zuihna hang tawh kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi. Tua ahih leh Khrih ka upna hangun Pasian tawh kipawl theih nading ka hanciam uh ciangin mimawh mah ka hihna uh ka thei uh hi. Tua ahih leh Khrih pen mawhna a piangsak a suak ding hiam? Suak het lo ding hi. Thukham zuihna hang hi lo hi ci-in ka piatsa uh thu tu-in pan kik leuleu leng kei mahmah thukham khialpa ka suak kik zel ding hi. Thukham tawh kisai-in ahih leh Pasian adingin ka nuntak theih nadingin tua thukham mah in kei hong that khin ahih manin thukham tawh kisai thu-ah misi bang ka hi hi. Singlamteh tungah Khrih a kithah lai-in kei zong amah tawh a sikhawm ka hi hi. Tua ahih manin tu-a ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah hong om Khrih hang ahi hi. Tua hi a, keimah hong itin keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Hih bang ka gen ciangin Pasian hehpihna thupha ka deih lohna ahi kei a, thukham zuihzawhna hangin Pasian tawh kipawl theihna om hileh singlamteh tungah Khrih sihna a mawkna hi lel ding hi, a ci nuam ka hi zaw hi. Galati a lian 3. Thukham hang maw, upna hang? Galati mihaite aw, singlamteh tungah Jesu Khrih a sihna thu teltakin na theihsa uh ahih manin kua khemsa in hih ci thei mawk na hi uh hiam? Thukham na zuihna hangun Pasian Kha Siangtho ngah na hi uh hiam? Ahi kei leh lungdamna thu za-in na omna hang uh hi zaw ahi hiam? Pasian Kha Siangtho tawh na pat khit uh ciangin nomau thatang hat thu tawh khup a sawm ding zahin hih ci hai lawmlawm na hi uh hiam? A beisa un a na tuahsa uh thute khempeuh a mawkna suak khin zen ding ahi hiam? Tawmkhat bek phattuamna hong pia theitei dingin ka um hi. Note in thukham na zuihna hangun Pasian in Kha Siangtho hong pia-in na lamdang hong bawl ahi hiam? Ahi kei leh lungdamna thu za-in na omna hang uh hi zaw ahi hiam? Abraham tunga thupiang ngaihsun dih un. Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, tua a upna hangin Pasian in amah tawh a kipawl thei dingin mihoih in a sang hi, na ci hi. Tua ahih manin Abraham suan le khak a man taktak i cihte pen upna a nei mite ahihna thu na theih ding uh ahi hi. Jew mite mah bangin Gentile mite in zong a upna uh hangin amah tawh a kipawl thei dingin Pasian in a bawl nading thu Lai Siangtho in na ma thei hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in Abraham tungah lungdamna thuthak na ma hilhkholh a, Pasian in leitung mi khempeuh thupha piak nadingin nangmah hong zang ding hi, na ci hi. Abraham in a up manin Pasian in thupha a piak mah bangin Pasian a up midangte khempeuh in zong thupha a ngah ahi uh hi. Hih thu tawh kisai-in Lai Siangtho in thukham laibu sungah kigelh khempeuh a vekpi-in a zui khin tawntung lote in Pasian samsiatna thuak hi, ci ahih manin Thukham a suangte pen samsiatna a ngah mite ahi uh hi. Tu-in Lai Siangtho in upna hangin Pasian tawh a kipawl thei mite bek nungta ding hi na ci ahih manin, thukham hangin kuamah in Pasian tawh kipawl theihna a ngah lohna thu teltakin hong kilang hi. Lai Siangtho in thukham deih bangin a gamtate, a gamta zote nungta ding hi na ci ahih manin, thukham zuihna le upna thu na kimehmat kha lo hi. Lai Siangtho in sing tungah kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi na ci ahih manin, eite adingin Khrih in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khrih in eite a hong tanna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a kipiak theih nading a deihna ahi hi. Pasian thuciamsa thukham in nungkhel thei lo. Khrih sungah sanggamte aw, i theihtheih ngei gentehna khat ka hong zang ding hi. Mi nih in thu khatpeuh ah thukimna nei-in, lepmat a thuk khit uh ciangin kuamah in tua thukimna nungphiat thei lo, zong behlap thei lo hi. Tu-in Pasian in Abraham le ama suanpa tungah thuciamna nei hi. Lai Siangtho sungah a kigelhna ah mi tampi a cihnopna ahi, na suan le na khakte cih kammal na zang lo a, mi khat bek a cih Khrih a cihnopna in na suanpa ci-in na gen. Tu-in ka hong gennop thu in, Pasian in Abraham tawh thuciamna bawl a, tua a thuciamna petsat sawm lo hi. Tua ahih manin tua thuciamna a kibawl zawh kum 400 le kum 30 khit ciangin a kinungpiak thukham in tua thuciamna petsat in phiat thei lo ding hi. Pasian hong piak khong pen thukham zuihna hang tawh a kingah hi mawk leh, piak ding hong ciamna hangin a kingah hi nawn lo ding hi. Ahi zongin Pasian in Abraham tungah letsong a piakna pen a thuciamna sa tawh kizui-in a piak ahi hi. Tua ahih leh thukham bangin a kimang ding ahi hiam, khelhna cih bang ahi hiam cih a kitheih nadingin thuciamna banah hong kipia thuah hi a, thuciam a kipiakna Abraham suanpa hun ciang dong bek a kimang dingin a kingaihsun ahi hi. Mihingte tungah thukham hong kipiak lai-in vantungmi hong kisawlsawn a, Moses ahi, mihing ahi Moses tungah hong kipia sawn hi. Ahi zongin Pasian in Abraham tungah thuciamna a bawl laitakin kuamah sawlsawn nei loin amah bekin a piak ahi hi. Thukham a kizatna. Tua ahih leh thukham le Pasian thuciamnate a kilehngat ahi uh hiam? Hi lo hi. Mihingte tungah hong kipia thukham in nuntakna taktak hong pia thei hileh, tua thukham zuihna hangin mi khempeuh in Pasian tawh kipawl theihna ngah ding uh hi. Ahi zongin Jesu Khrist a um mite tungah a upna hangun Pasian thuciam a kipiak theih nadingin Lai Siangtho in mawhna khutnuai-ah leitung mi khempeuh a om hi na ci hi. Tua ahih manin upna thu hong tunna hun sung teng upna thu a kilahkhiat ding ngakna in thukham in eite a hong hencip phot ahi hi. Tua hi a, i upna hangin Pasian tawh kipawl theihna i ngah nadingin Khrih a hong pai hun ciang dong thukham in eite a hong uk ahi hi. Tu-in ahih leh upna hun hi ta ahih manin thukham in eite hong uk thei nawn lo hi. Khrih Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna hang uh ahi hi. Khrih sungah a kiphum note in Khrih pianzia a nei khinta na hi uh hi. Tua ahih manin Jew mi le Gentile mi, sila le sila ahi lo, numei le pasal cih bangin kideidanna om nawn lo a, note khempeuh Khrih tawh na kipawlna hangun pawlkhat hi-in a kibangkim na hi uh hi. Khrih tawh na kipawlnak uh leh Abraham suante na hi ta uh a, Pasian hong kham thute a ngah ding na hi uh hi. Ahi zongin gamluah ding tapa in a pa neihsa khempeuh a luah ding hi napi-in, a neu lai hun sung teng silate mah bangin bangmah thu nei lo hi. A pa in ama gamluah ding teng a piak ma, a neu lai hun sung teng midang in tua naupang kemin a vaihawm ding a hawmsak hi. A vai ding a hawmsak hi. Tua mah bangin eite zong kha thu-ah i neu lai hun sung teng huih lak a up vang neite khutnuai-ah a om i hi hi. Ahi zongin a hun a cin ciangin eite khempeuh Pasian tate i suah theih nadingin thukham nuai-ah a om mite a hong tankhia dingin Pasian in a tapa hong paisak a, tua tapa pen leitung ngeina bangin numei sung panin hong suakin Jew thukham sungah hong nungta hi. Note pen ama tate na hihna uh a hong lah nadingin Pasian in ama Tapa Kha Siangtho eite sungah hong tuksak a, tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw, hong cisak in. Tua ahih manin note pen sila hi nawn loin Pasian tate na hih manun Pasian in ama tate adingin a koih khempeuh note tungah hong pia ding hi. Galati mite ading Paul a lunghimawhna. A beisa hunah Pasian thei lo na hih manun Pasian ahi lo vangliatna a neite sila in na om hi. Ahi zongin note in tu-in Pasian meltheih khinin, tua ahih kei leh Pasian in note hong meltheih khin ta ahih manin, a bang hangin bangmah ahi zo lo, a gina lo tua bangte lamah kihei kik nuam a, sila va suak kik nuam na hi uh hiam? Note in nite, khate, hunte, kumte a kipan pawi a tuamtuamte limtakin tan ding na hah ngaihsut mahmah uh. Tua ahih manin note adingin ka nasepna khempeuh a mawkna a suahkhak ding ka hong lunghimawhsak mahmah hi. Sanggamte aw, thukham thu tawh kisai-in note gamtat bangin ka hong gamtat mah bangin, kei gamtat mah bangin na hong gamtat ding uh ka hong thum hi. A beisa hunah kei tungah na hong gamta khial nai kei uh hi. Note kiangah lungdamna thu hilh ding ka hong kipatna pen ka pumpi cidam lohna hang ahihna thu na theihsa uh ahi hi. Ka pumpi cidam lohna pen note adingin thu haksapi hi napi-in kei na hong simmawh bawl tuan kei uh a, zong na hong nolh tuan kei uh hi. Vantung panin hong pai vantungmi zindo bang le Khrih Jesu mahmah zin a do bangin na hong lim bawl uh hi. Tua hun laitakin lungdam mahmah na hihpi in tu-in a bangci ta na hi uh hiam? Ahi thei kha hi leh tua hunin na mittang nangawn uh khelkhia in kei a hong pia nuamte na hihna uh teltakin ka thei hi. Note kiangah thuman ka hong genna hangin kei a hong galbawl na hi uh hiam? Tua mi pawlkhatte in note hong enin hong kin mahmah uh hi. Ahi zongin amaute ngimna a hoih khol lo hi. Amaute hong kin bangin note in zong amaute kinin na kipawl theih nadingun kei kiang panin note a hong khenkhia nuam ahi lel uh hi. Ngimna hoih nei ahih nak uh leh note phattuam nading kinna pen note tawh ka hong omkhop sung bek hi loin a tawntungin kin ding a hoih ahi hi. Na neute aw, note in Khrih pianzia bang na neih dong uh? Naupai nupi in ta a suah ding a ngimpih bangin note ka hong lungkimpih ding hi. Note in ka maisuan a muh theih nadingun hi thei hi leh note tawh ka hong omkhop nuam mahmah hi. Tu-in note ka hong lunghimawh mahmah hi. Hagar le Sarah tawh a gentehna. Thukham nuai-a om nuam mite aw, thukham in a gen thu a tel taktak mah na hi uh hiam? Lai Siangtho sungah hih bangin na kigelh hi. Abraham in tapa nih nei a, khat pen a zi silanu tawh a neih a tapa hi a, a khat pen a zi tawh a neih a tapa ahi hi. Silanu tawh a neih a tapa pen leitung ngeina bangin a suak mawkmawk hi a, ahi zongin a zi tawh a neih a tapa pen Pasian thuciamna tawh kizui-in a suak ahi hi. Hihte pen gentehna lim ahi hi. Hih numei nihte pen thuciamna nam nih a lahna ahi hi a, sila a suak tate a hingkhia uh Hagar hi a, Sinai mual tungah kipia thuciamna a lah nopna ahi hi. Arabia gama om Sinai mual lim ahi Hagar pen tu laitakin a mite tawh salin a om Jerusalem khuapi a cihnopna ahi hi. Ahi zongin vantung Jerusalem pen sal hi lo a, eite pianna nu ahi hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, a cing nupi aw, lungdam in, nausuah natna a thei ngei lo nupi aw, nuamin kiko in. Bang hang hiam cih leh pasal in a nusiat nupi in a pasal tawh a om tawntung nupi sangin ta hau zaw ding hi, ci-in na kigelh hi. Tu-in eite zong Isaac mah bangin Pasian thuciamna hangin a piang tate i hi hi. Tua hun laitakin leitung ngeina bangin a piang mawkmawk tapa in Pasian Kha Siangtho hangin a piang tapa a bawlsiat mah bangin tu-in zong eite hong kibawlsia hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah sila numei tapa in sila ahi lo numei tapa tawh gam luahkhawm thei lo ding ahih manin sila numei le a tapa hawlkhia in na kici hi. Tua ahih manin sanggamte aw, eite pen sila numei tate i hi kei a, sila ahi lo numei tate i hi hi. Galati a lian 5, suahtakna khahsuah kei un. Khrih in eite hong khahkhiat khinna hangin mi suaktate i hi khin ta ahih manin tua suahtakna thu ah kipin om unla sila va suak kik nawn kei un. Tu-in keima Paul in kong gen ding thu limtakin na ngai un. Note in vun atna na zat uh leh note adingin Khrih nasepna kimatna om het lo ahi hi. Vun atna zat mi khempeuh in thukham dang khempeuh zong a vekpi in a zui ding a tavuan ahihna thu teltakin kong tau hen. Thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theih nading a hanciamte pen Khrih tawh a kikhen na hi uh a, Pasian hehpihna in note hong nuam thei lo hi. Kote ahih leh Pasian in amah tawh a kipawl thei dingin hong bawl ding hi, ci-in lamenin, kote upna hangin Kha Siangtho vangliatna tawh hong piang ding hi, ci-in a om ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin vun atna le vun at lohna a thupi tuan om lo a, Khrih i upna hangin midangte i itna a thupi hi bek hi. Amen. A beisa hunah hoihtakin a gamtate na hi uh hi. Tu-in a manin na gamtat loh nadingun kua in lam hong pialsakin Pasian thu hong bang losak ahi hiam? Note a hong sam Pasian in note na pial nadingun hong zolkhel lo ding hi. Silngo themno khat in an nel lo bukpi tawk thei hi, na kici hi. Eite Topa tawh kipawlkhawmte i hih manin kei tawh a kilamdangin note in bangmah ngaihsun tuam nei het lo ding ci-in ka hong muang a, a kua a kua hi taleh note a hong nawngkaisakte pen Pasian in gim pia ding hi ci-in ka um hi. Sanggamte aw, vun atna kisam hi ci-in a hilh lai leng bang hangin bawlsiatna thuak zenzen ding ka hi hiam? Tua bangin thu a hilh hi leng singlamteh tunga Khrih sihna thu ka hilhna hangin bangmah buaina om kei ding hi. No hong lungkhamsak mite in a maban uh nawksuak uh henla, a ut le a pasalna teng nangawn uh at khemang khin vet uh hen. Sanggamte aw, note ahih leh a suakta mi ahi dingin Pasian in a hong sam ahi hi. Ahi zongin tua suahtakna pen na pumpi uh ut bangbangin gamtat theih nadingin paulap zonna in nei kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna in zang zaw un. Bang hang hiam cih leh thukham khempeuh thu khat in kigawm thei a, nangmah na ki-it bangin na vengte na it in cihna tawh kitawplak thei hi. Ahi zongin note pen gamsa bangin khat le khat kiphuai-in kipet kha le uh cin na vekpi un na siatlawh khak ding uh lauhuai ahih manin hoihtakin na kinawm un. Kha Siangtho deih banga nuntakna le mihing deih banga nuntakna. Note kiangah ka hong gen thu in Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh utna bangin gamta kei un. Bang hang hiam cih leh ei pumpi ut bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh na kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang ei pumpi deihna tawh na kituak lo zel ahih manin hih nih tegel a kilangpang nilo na hi a, note ut bangin a gamta thei lo na hi uh hi. Kha Siangtho deihna bangin na gamtat uh leh thukham khut nuai-ah na om nawn kei uh hi. Tu-in mihing pianzia hong kitel a, tuate pen numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khelhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, etna, zukhamna le biakna pawi-ah zukhamna a kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah ka hong hilhkholhsa bangin tu-in ka hong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukham in bangmah cih thei lo hi. Tua hi a, Jesu Khrist a zui mite in a leitung lungsim pianzia uh le a leitung lungsim deihna khempeuh uh a phiat khinsa ahi hi. Kha Siangtho in eite hong nungtasak khinta ahih manin ama hong sawlna bangin eite a nungta ding i hi hi. Kuamah kiphasak loin, khat le khat kiphin loin, kuamah i kihaza kei ding hi. Galati a lian 6, khat le khat kihuh un. Sanggamte aw, mi khatpeuh a gamta phial a om ciangin Kha Siangtho deihna bangin a nungta note in tua a khialpa a manin a gamtat kik theih nadingin thunem zangin na huh un. Note in zong amah bangin ze-etna na tuah khak loh nadingun na kikem un. Thuhaksa na tuah uh ciangin khat le khat na kihuh un. Tua hileh Khrih thukham a zui na hi uh hi. Mi khatpeuh bangmah hi lo napi-in amah a kithupit ngaihsun mawkmawk le amah le amah a kikhem ahi hi. A kuamah peuh in ama gamtatna ciat entel henla, kisialh nading om le ama gamtatna siksanin kisial henla, midangte tawh ki-etteh in kisial kei hen. Bang hang hiam cih leh a kuamah peuh in i gamtatna bang ciatin i ngah ding i hi hi. Pasian thuhilhna za mipa in ama neihna hoihte khempeuh zong amah a hilhpa tawh zangkhawm ta hen. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawtnam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua ahih manin na hoih sep ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi. Tua ahih ciangin hun hoih i ngah simin midangte tungah a hoihin i gamta ding a, a diakdiakin thukna sungah innkuanpihte khempeuh tungah i hoih gamtat ding i phawk ding hi. Tawpna hilhkholhna le vaikhakna. Tu-in keima khut mahmah tawh laimal golhpipi in lai kong gelhna mu hi. Note in na hun uh atna ding un a hong hahbawl mite in mihoih ahihna uh kilangsak nuamin a kimu theinate a kisialhpih mite ahi uh hi. Singlamteh tungah Khrih a sihna thu hangin amaute in bawlsiatna a ngah loh nadingun a tua ci gamta ahi uh hi. Vun atna zang mite nangawnin thukham zui nuam tuan loin, hih a pualam gamtatna thu note in na zuihna hangun kisial nuam uh ahih manin note in vun atna na zat ding uh a hong deih uh ahi hi. Ahi zongin keimah in ahih leh singlamteh tungah i Topa Jesu a sihna thu bek ka kisialhpih ding hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tungah ama sihna hangin kei a dingin leitung thute misi banga, kei zong leitung thu-ah misi mah ka bang hi. Vun ki-atna le ki-at lohna a thupi om tuan lo a, mi thak nam pawl hi ding bek a thupi ahi hi. Hih ka thugenna a zui mite a kipanin Pasian mite khempeuh tungah Pasian in nopsakna le hehpihna thupha hong pia ta hen. A tawpna ka gen nop thu in ka pum tunga om meima puan pen Khrih sila ka hihna lim ahih manin kuamah in kei hong nawngkaisak nawn kei ta hen. Sanggamte aw, note khempeuh tungah i Topa Jesu Khrist hehpihna thupha hong tung ta hen. Amen. Efesa laikhak a lian 1. Hopihna. Pasian sawlna tawh Jesu Khrist sawltak ahi keimah Paul in Efesa khua a om thu-um mite tungah lai kong khak hi. Eite Pa Pasian le Topa Jesu Khrist in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Khrih hangin kha tawh kisai thuphate. Khrih tawh eite kipawlna hangin vantung gam panin kha tawh kisai letsong namkim hong pia ahih manin eite Topa Jesu Khrist Pa ahi Pasian tungah i lungdamna ko ciat ni. Ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrih hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa i hi hi. Pasian in Jesu Khrist hangin ama mite ahi dingin eite a hong bawl ding a sehkholhsa hi a, tua bangin a hong bawl ding pen ama tupna le a utna ahi hi. Ama it Tapa hangin hih bangin letsong hong pia ahih manin ama hong hehpihna hangin Pasian phat ni. Khrih hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bangzah takin lian ahi hiam? Pasian in a pilna le a thumuhnate zangin ama geelsa bangin hong sem a, Khrih zangin a sepnop thusim teng eite tungah hong kilangsak hi. Tua a geel thu pen a hun hoih a tun ciangin Khrih khutnuai-ah vantung le leitungah om khempeuh lawm ding ahi hi. Na khempeuh Pasian ngaihsutna le a geelsa bangin a piang hi. A cil pek a kipanin a ngaihsutsa thu tawh kizui-in Khrih tawh i kipawlna hangin Pasian tate i hih nadingin Pasian mah in a hong sehsa i hi hi. Tua ahih manin Khrih a muang masa eite in Pasian phatin a minthanna vang kilangsak ni. Note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei lungdamna thu a manza in Khrih no uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi. Tua Kha Siangtho pen Pasian in piak dingin a hong ciamsa thu eite khempeuh in i ngah taktak ding a kician ahihna thu a hong lahna hi a, ama mi ahi taktak eite khempeuh pen a suakta takpi mite i hihna kilat nading ahi hi. Tua ahih manin a kuamah peuh in Pasian phat ciat ni. Paul thungetsakna. Note in Topa Jesu na muanna thu le thu-umte khempeuh na itna thu uh ka zak hun a kipanin tawlnga loin note tangin Pasian tungah lungdamna ka na pulak tawntung hi. Ka thungetna zong note ka hong phawk tawntung a, i Topa Jesu Khrist Pasian ahi a minthangpa Pasian in note tungah Kha Siangtho hong pia-in, tua Kha Siangtho in note tungah lungpilna hong pia-in, note in Pasian na theih nadingun note tungah Pasian hong kilatsak nadingin thu ka hong ngetsak lo hi. Note bang dingin hong sam a, a mite tungah a hong ciang thupha lamdangte bangzah takin lian a, thu um ahi eite sungah na hong sem vangliatna bangzah takin lian ahi hiam cih na muh theih nadingun note lungsim mit hong vaksak nadingin thu ka na ngen hi. Eite sungah na hong sem vangliatna pen sihna panin Khrih hingsakin vantung gamah zong ama taklamah a tutsak nadingin a zat vangliatna mah ahi hi. Vantungah ukna aana vangliatna a neite khempeuh tungah Khrih in ukna aana nei lai-a, hih leitung bekah hi loin a hong tung ding leitungah zong amah a lian pen ahi hi. Pasian in Khrih khenuai-ah na khempeuh koih a, thu khempeuh ah pawlpi lutang dingin Khrih a bawl hi. Tua pawlpi pen Khrih pumpi hi a, tua pawlpi adingin amah mah kipia-in mun khempeuh ah om pawlpite thu khempeuh ah a cingtaksak hi. Efesa lian 2. Sihna pan nuntakna. A beisa hunah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-ah a si na hi uh hi. Tua hun lai-in leitung gitloh gamtatnate na zui uh a, Pasian thu a um lo mite sungah tu laitakin na a sem huih lak a ukte thu na mang uh hi. A taktakin eite khempeuh zong amaute mah i bang ngei a, i pianpih lungsim zui-in i nungta hi. I pianpih lungsim zui-in nungta in i pumpi le i lungsim deihna bangin i gamta hi. Tua ahih manin eite khempeuh zong Pasian hehna hangin gim a thuak dingte i hi hi. Tua bangin napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrih tawh eite hong nungtasak hi. Pasian hehpihna hangin hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Khrih Jesu tawh eite i kipawlna hangin vantungah amah tawh i ukkhawm theih nadingin sihna panin Pasian in a hong thokhawmsak hi. Khrih Jesu tungtawnin a hong lah ama hehpihna le a hong itna bangzah takin lianin lamdang ahi hiam ci-in a hong tung ding hunah a hong lah tawntung theih nadingin hih bangin a hong thokhawmsak ahi hi. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Amen. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselh nading uh a thu om lo hi. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kawlsa ahi hi. Khrih hangin Jew le Gentile mite pawlkhat suak, amau mahmah in amau pumpi tungah a hihna uh tawh vun a ki-at mite ka hi uh a, ci Jew mite in vun a ki-at lo mite a hong ci uh. Na pian na pat un Gentile mi ahi note in nidanga na omzia uh phawk kik dih un. Tua hun lai-in Khrih tawh na kikhen uh a, Pasian teel Israel minamte hi loin a pualam mite na hi uh hi. Pasian in ama mite tungah piak dingin a ciam thute zong a ngah dingte na hi kei uh a, Pasian a nei lo, lamet ding bangmah nei loin leitungah om na hi uh hi. Ahi zongin a gamlapi a om ngei napi-in tu-in Khrih Jesu tawh na kipawlna hangun ama sihna in Pasian kiang hong tonpih hi. Khrih mahmah in Gentile mite le Jew mite pawlkhat in hong bawl ahih manin eite tungah nopsakna a hong piapa ahi hi. Hih minam nihte khenin gal a piangsak dalna pen Khrih in ama pumpi tawh a sankham hi. Amah tawh kipawlna hangin minam nihte pawlkhat a suah theih nadingin minam a dei Jew thukham le a ngeinate khempeuh phiatin eite pawlkhat hong suahin a hong kilemsak hi. Singlamteh tungah a sihna tawh Khrih in kilang neihna beisak a, tua singlamteh hangin minam nihte pawlkhat suahin Pasian kiang a hong tunpih hi. Tua hi a, Khrih in Pasian tawh a kigamla no Gentile mite tung le Pasian tawh a kinai Jew mite tungah kilem nading lungdamna thu hoih a hong hilh hi. Khrih hangin Jew mi le Gentile mi ahi eite khempeuh Kha Siangtho huhna tawh Pa Pasian kiangah i pai thei hi. Tua ahih manin no Gentile mite pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hi ta-in Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkuan tungah a kilam na hi uh a, tua innsunpi pen Jesu ahi hi. Tua innsunpi Khrih pen inn a a kilam khempeuh a puapi pen hi a, Topa adingin biakinn siangtho a suah dongin tua inn a khangsak hi. Note zong midangte tawh kigawmin ama tungah na kilam uh a, Kha Siangtho in Pasian a ten nadingin na suak uh hi.